Karaeng Tunijalo Ripasuki meninggal, Karaeng Tumaparisi Kalona menggantikannya sebagai Raja Gowa. Dialah yang memperistrikan anak dari Raja Talo Karaeng Tunilabu Risuriwa. Maka lahirlah Karaeng Tunipalangga, 4 bersaudara, Karaeng Tunibata, Karaeng Ariboni, Karaeng Risomba Opu. Memperistrikan anak Karaeng Jamarang, lahirlah Karaeng Jonggoa, dan seorang perempuan yang bernama Ikawateng. Karaeng Tumaparisi Kalona, dialah peletak dasar pemerintahan kerajaan Gowa secara modern, dia juga yang mengantar Gowa sebagai kerajaan maritim yang kuat. Raja inilah yang mula-mula membuat peraturan, hukum dalam perang. Di masa pemerintahannya ini pula lah Daeng Pamate menjabat sebagai Tumailalang merangkap Syah Bandar. Pada masa pemerintahan beliau inilah Goa dan Talo berperang, di mana Talo didukung oleh rakyat Polombangkeng di sebelah selatannya, dan oleh rakyat Maros di sisi lainnya. Adapun Raja Talo pada masa itu adalah Karaeng Tunipasuru. Nama pribadinya semoga saya tidak terkutuk, Imangayoang Birang. Yang memerintah di Maros disebut Patana Lankana. Namanya setelah meninggal disebut Tumenanga Ribuluduaya. Nama pribadinya semoga saya tidak terkutuk, Imapasomba Idaeng Muraga. Dan yang memerintah di Bajeng adalah anak dari Karaeng Lowe yang disebut Daeng Naipasairi. Dia adalah kakak dari Idaeng Masaro. Bersaudara dengan penguasa yang memerintah di Sanrobone, di Lengkese, di Katingan, di Jamarang, di Jipang, di Mandalek. Adapun raja ini didukung oleh Gaukang Talua, Karaeng Rilakiung dengan Panji Gurudaya, bersama orang-orang Mangasa, orang-orang Tombolo, dan orang-orang Saumata berdiri di daerah Baroboso berhadapan dengan rakyat Polombangkeng Ilauka. Raja sendiri dengan Panji Sulengkaya, bersama dengan orang-orang Sudiang, orang-orang Manuju dan orang-orang Borisalo berdiri di Rapocini berhadapan dengan orang-orang Talo dan Idaeng Masaro. Karaeng Aridata dengan Panji Cakuridia bersama dengan orang-orang Patalas Sang, orang-orang Bontomanai dan orang-orang Paccelekang berdiri di Tamamaung berhadapan dengan orang-orang Maros. Pertempuran berkobar, dipukul mundurlah orang-orang Talo, orang-orang Maros, orang-orang Polombangkeng ke kampung halaman mereka masing-masing. Orang-orang Talo sendiri kembali masuk ke kampung Talo. Hingga kemudian undangan dikirim ke Karaeng Tumaparisi Kalona. Untuk ia dipersilahkan masuk ke Talo. Selama 7 malam ia di Talo, selama itu pula ia dibuatkan pesta untuk menghormati beliau. Dari sinilah lahir sumpah antara Raja Gowa dan Raja Talo juga semua galaran, yang dilaksanakan di balai kerajaan, barang siapa yang mengadu domba antara Gowa dan Talo, dia akan dikutuk dewata. Raja inilah yang menaklukkan Garasi, Katingan, Parigi, Siang, Sidenreng, Lembangan. Yang mengambil Sabukati dari Bulukumba dan Selayar. Yang menaklukkan Panaikang, Mandalek dan Campaga. Selain menaklukkan beberapa daerah tersebut, ia juga membuat kesepakatan dengan beberapa penguasa antara lain dengan Karaeng Loweri Pakere sang penguasa Maros, dengan penguasa orang-orang Polombangkeng yang disebut Karaeng Loweri Bajeng, dengan penguasa orang-orang Boni yang disebut Boteka yang merupakan ayah dari Bongkanga. Raja inilah yang dipuji sebagai seorang yang pintar, mempunyai perilaku yang jujur. Gelarannya disebut Kasuiyang Rijuru. Gelaran lainnya disebut Karaeng Mamuntungi. Dialah pula, orang yang pertama kali tinggal di Bontomanai. Dia juga yang disebut Galarang Loaya. Pada masanya, padi tumbuh subur, pun dengan tanaman lainnya memberikan hasil yang baik, juga terdapat ikan yang banyak. Raja ini pula lah yang didatangi oleh pasukan Jawa yang dipimpin oleh seorang yang bernama Igalasih. Mereka berperang di daerah yang disebut Pamolikang. Beliau pula orang pertama yang didatangi oleh orang Portugis ketika orang Portugis pertama kali berlabuh di Makassar. Pada tahun yang sama dia menaklukkan Garasi, Malaka juga ditaklukkan oleh Portugis. Karaeng Tumaparisi Kalona adalah anak dari Raja Gowa ke-7 dari istrinya yang bernama Irerasi. Naik tahta menggantikan saudaranya yang bernama Karaeng Tunijalo Ripasuki. Karaeng Tumaparisi Kalona meninggal, Karaeng Tunipalangga menggantikannya sebagai Raja Gowa. Nama pribadinya semoga saya tidak terkutuk, Imanrio Gauk Idaeng Bonto, gelarnya sebelum ia menjadi penguasa disebut Karaeng Rilakiung.